May kaila siya to guys. Luoy kay parcel na to, walay ni claim. Connect sa ako. Oh. Sorry na may there is issue. Mana namin sa fill up. Wa pa taon naka-claim. Luoy aning parcel. Luoy king parcel. Bye-bye. 1 minute and 2 seconds. Wala gihapon. Yawad ka. Yawad yung kinakailan yun. Yawad. Unahon sa buwang o. Congrats, Gaw. Gaw. Congrats. Yawad. Siyara kayo nakakuha yun. Siyara kayo nasa gawas nakabot yun.